Kui te ei tea, kas Raseoptioni maakler on pettus, siis olete jõudnud õigesse kohta. Selles videos räägin teile sellest, kas selle maakleriga investeerimine on turvaline ja mida peaksite enne demokonto avamist silmas pidama. Läheme asja juurde. Raseoptionil ei ole ühtegi valitsuse litsentsi, sest ta tegutseb ainult riikides, kus sellist sertifikaati ei nõuta. Raseoption on väga populaarne maakler, kellel on väga rikkalik pakkumine ja suurepärased analüüsivahendid. Raseoption ei ole pettus. Kui soovite avada konto selle maakleri juures, siis link on selle video kirjelduses. Ja kui otsite sertifitseeritud maaklerit, siis leiate kirjeldusest ka alternatiivse maakleri. Demokonto avamiseks minge maakleri veebilehele, mille leiate selle video kirjeldusest. Kui avate konto meie lingi abil, saate juurdepääsu tasuta demokontole ja valikulisele deposiidiboonusele. Vajutage ekraani paremas ülanurgas nuppu ja sisestage oma e-posti aadress ja parool. Seejärel kinnitage oma registreerimine ja olete valmis. Mõne aja pärast viiakse teid kauplemisplatvormile, kus saate testida oma strateegiaid ilma igasuguse riskita. Siit leiate kaubanduse konfiguraatori, mis võimaldab teil muuta aegumistähtaega, investeeringu suurust ja investeeringu suunda. Kui arvate, et hind tõuseb lähitulevikus, siis vajutage rohelist nuppu. Ja kui arvate, et hind langeb, siis vajutage punast nuppu. Oma investeeringu tõhususe suurendamiseks saate luua oma strateegia, mis põhineb platvormil saadaval olevatel näitajatel. Siin saate valida paljude olemasolevate näitajate hulgast, mida saate piiramatult konfigureerida. Enne esimese deposiidi tegemist soovitan katsetada strateegiat demokontol. Esimese deposiidi tegemiseks klõpsake lihtsalt siin ja seejärel valige üks olemasolevatest deposiitmeetoditest. Saate teha sissemakseid veebipõhiste rahakottide, krüptovaluutade ja krediitkaartide abil. Sõltuvalt sellest, millises riigis te elate, võivad makseviisid erineda. Oma sissemakse väljavõtmiseks peate oma konto kinnitama. Peate kinnitama oma isikut ja elukoha aadressi. Selleks peate valmistama ID-kaardi või passi foto. Kontrollimine on vajalik, sest maakler peab järgima rahapesuvastaseid eeskirju. Loodan, et see video oli teile kasulik. Kui jah, siis palun jätke like ja tellige see kanal, et olla kursis uute videotega investeerimismaailmast. Täname vaatamise eest!